Góðan daginn alþjóð, ég heiti Tryggvi og þetta er kvikmyndagagnrýni. Í dag erum við að fara að tala um kvikmyndina, mitt eigið Idaho-fylki frá árinu 1991 eða eins og hún heitir á frummálinu, My Own Private Idaho. Já, elsku fólk, rétt ára við byrjum, þá vil ég endilega segja, gerist áskrifundur, skil ég eftir komment og líki við, það hjálpa mér að byggja og styrkja rásina. Við skulum byrja. Mitt eigið Idaho fylki. Þessi kvikmynd, hún fjallar götustráka. Og við fylgjum hana einum sem er kallaður Mike. Og hann er leikinn af River Phoenix og hann að Og já, við fylgjum River Phoenix sem er Mike Waters. Og svo þannig er Keanu Reeves, Scott Favor. Og þannig að við skulum tala um byrjum að sjá þetta. Mike, hann er óhamingjusamur með líf sitt, hann er strákur í vændi og hann er að selja sig til að framfæra sér lífinu, bara halda sér lifandi. Og Keanu Reeves, og já, kannski það með Mike, að hann saknar móður sína. En Keanu Reeves, hann er vinur hans og þarf ekki að lifa þetta líf, en hann gerir það þar sem að hann er ekki sáttur, hann er bara að gera fyrir upplifuna, en hann er frá ríkum foreldri og hann er bara að gera þetta eiginlega fyrir skemmtun. Og við fylgjum alla þessum götustrákum og sjáum að þeir ganga í gegnum sína erfiðleika. Og bara hvað lífið tekur þá. Þetta er söguþráðurinn í einföldu formi án þess að spilla. Og þetta er sem mynd er svona, hún er 32 ára gömul. Ég er að fara að spilla henni. Bara svo þið vitið. Höskuldar viðvörun. Ég mæli mig að horfa á hana og horfi svo á þetta vídeo. Allavega. Rétt árin ég byrja. Þá vil ég segja, ég vil kann sögurinn mína varandi myndina, áður en ég byrja að tala um hana. Sko, River Phoenix, það andlita hans er frægt. Ég hef ekki séð mikið að myndu með honum. Ég sá Indiana Jones 3, já, og það var að fyrsta sem ég hefði séð hann í. Sem að þegar maður myndi googla hann eða bara leita hann, skoða upp um hann á netinu eða eitthvað, þá myndi alltaf tala um hvernig hann lést og svo svona heimildamynd um hann og þannig að lífið hans virtist að vera vóa athyglisvert það sem foreldrar hans voru mikið að því að flytja og voru svona mikið á veginu með, má maður segja þannig, á vegum þjóðarinnar og hann var svona spes, svona ekki eins og flestir leikarar. Og hann að ég er svo hissa þegar ég sá svona heimildamynd um hann að krakkar á þeim tíma litu voða mikið upp til hans, eða það virðist vera. Og hann var eins og þessar típur, eins og hann hefði verið lifandi til dagsins í dag, þá væri hann með til Leonardo DiCaprio, með Keanu Reeves og hann að öllum þessum ungum leikurum frá þeim tíma sem voru eiginlega félagar. Og já, og við mistum að örglega mörgum góðum myndum með honum. En hann virkar eins og svona mikill þengill. Það er eitthvað með hann. Hann er með þetta andlit eins og hann Johnny Depp. Og hvernig verið kvikmynd,
Men að Johnny Depp hann hefur gert margt og aðalega það sem fólki held að flesti munu eftir honum fyrir er Pirates of the Caribbean. Caribbean. Og hann að, með Caribbean. Og hann að, en hann er samt voða skemmtileg típa og hann að River Phoenix virðist að vera svona svipað náungi. Og hann að, já, Keanu Reeves, hann er alltaf æðislegur, hann er eitt af uppáhaldsleikurinnu mínum, ég hugsa á að líti hann í mörg ár og maður stekkert athyglisvert spes við hann, en þessum árum hef ég hann verið eitthvað hrifnar á honum og hann er skemmtileg típa. Hitt er sem ég vil segja er að tala um myndina. Hún er svona, hvað maður að segja, hún er, þess, það er margt sem kemur manna óvart, eins og Idaho. Svo ég bjó í Bandaríkjunum í mörg ár. Mörg ár. Og þannig að þessi staðir eru svo langt í burtu, Idaho. Þess, maður heyri bara upp, þegar maður bjó út í Bandaríkjunum, heyriði maður bara Idaho í gríni. Fólk myndi segja, þú veist, Idaho. Og það er eins og, alls ekki orðaleg, en það er svona eins og eitthvað myndi segja að hann væri hóra til dæmis. Og þannig að það var ekkert eitthvað mikið, það er aldrei eitthvað talað Idaho. Þetta er alveg svona, þetta er ekki nóg mikið vestur til þess að vera alveg að núti, en þetta er samt ekki nóg mikið inn í landinu. Þetta er svona, eitthvað er í miðjun, þetta er mikið vestur, jú, maður horfa á landakortið, en svona, það virkar eins og það er svona einhvers staðar, fyrir marga eins og það er svona hvergi. Og sumir bandaríkjumenn, ég veit ekki hvernig, þeir ruglaði saman Ohio og Idaho. En, þannig að það bara, hitt er, og svo kannski líka örgulega Indiana líka. En þannig að, sko, þess ég verð nú að segja líka Portland. Þetta er voru aðteklisverður staður. Þannig að, fyrir kvikmynd, það voru, ég veit, maður svona marga svona skemmtilegar ameríska myndir sem hafa verið teknar upp á þessu svæði. Þannig að sem hann að Seattle og Oregon eru. En ég bjóst ekki við í kvikmyndinni að þeir myndu fara, og eins og ég sagði á aftur höskuldavöfurinn, að þeir fara til Rómaborgar í myndinni. Ég bjóst ekki við því, ég held að vera bara svona kvikmynd með eina staðsetningu. En þetta er voða flott mynd, ég mæli með henni og hann er bara hvernig þessi strákar leika og þeir eru að leika samkynnið að stráka. Og hann er, þeir leika þetta voða vel og sérstaklega River Phoenix, minnst hann, minnst eina sem er kannski leiðilegt að Keanu Reeves stelur kvikmyndina hans frá honum. En River Phoenix er aðal manneskjan, bara þú hugsar þessa mynd, ég veist, ég kannski mínu tilfelli hugsaði maður saman á mótjóluna, en maður hugsa samt voru meira River Phoenix, sérstaklega í byrjunna myndina nerðan í eyðimörkinni. Þetta er spesmynd. Já, þetta er alveg kvikmynd sem ég mun horfa aftur. Hún er með eitthvað svona þægilegt við hana. Hún er svona eins og hvað maður að segja, bara Portland og Oregon, þetta svæði, það er eitthvað svona þægilegt við það, svona, maður veit að það er svona rigning þannig og þannig, en líka þessi tíundur áratuga kvikmyndataka. En eitt sem ég verði að gaggrína með kvikmyndina sem ég var ekki sáttu við var þannig að kunni taka alla svona dialógin, ég hugsaði að meina ég var að horfa, það fyrsti parturinn af myndinni er ógóður og svo kerist eitt svona þeirra svona, kannski fyrir ekki annan parturinn af myndinni, þetta er svona eitthvað stærri svona í miðjunni að þannig þegar voru svona Shakespeare-ís tal og ég hugsaði að ég var að horfa myndinni, þetta er hljómanins eitthvað voru mikið eins og Shakespeare og svo googlaði þetta var einmitt bara tekið úr Shakespeare's svona samræðum í hana leikritum hans. Og mér fannst það var of mikið, mér fannst ekki passa í myndin, ég hefði frekar ekki vilja hafa það. Hafa þetta meira svona realist, svona raunsætt.
En þeir ákveða að fara þessa leið og þetta er samt bara voða stutt í myndinni ef maður tekur heldina. Það er svona leiðilegt þegar þeir voru í svona einu herbyggi og það er einn svona illmenni að maður kalla það sem er svona að passa alla strákana eða leiða það út í ruglu og þannig. Ruglega, það sker þetta svona melludólgur eða hórmangari en það er ekki þess að fara neitt mikið út í það. Mér fannst samt leiðileg, mér finnst það bara leiðilegu partur af myndinu og það er svona í lokuðu rými. En öll myndin, byrjunni á undan því og eftir, er í miklu svona opnuðu rými. Og það er sem heillaði mann við myndina. Hún er voða góð. Og þannig að svo er einn ítölsk stúlka í myndinu og hún leikur sitt atriði voða vel. Mér finnst hún æðislega. Hún er voða flott. Og þannig að, já. Bara góðu leikarar, góð kvikmynd. Íslenski titillin er Mitt eigið Idaho fylki. Það var svona tala um hana í tímariti. Veist, fyrst var svona, varum bara tölum með fólk tala um hana með hana ameríska titlinum, My Own Private Idaho. Og svo fór fólk að tala um hana þegar hún komin í bíóhús hérna, Mitt eigið Idaho fylki. Ég myndi segja Mitt eigið Idaho hefði verið bara nógu gott, en hún heitir Íslenski titillinn er Mitt eigið Idaho fylki. Með brallega. Ég mæli með þessari mynd. Hún er góð, já, bara vó flott mynd. En að, kannski sem ég vildi segja í lokin er að hún er leikstýrð af Gus Van Sant. Og hann skrifaði myndina líka, þetta er listaverk. Og það er eitt atriði í myndinni sem ég held að fólk ætti að heyra um. Þeir sem eru yngri kantinum og þeir sem eru eldri, þeir skilja þetta líka. Þannig að í myndinni það er hús sem fellur niður og splundrast. Og það er svona tákn, hann sko hann annað Gus Van Sant, eða Sant, Gus Van Sant. Þetta eru glá. Já. Hann skrifaði þetta sem, hann hefði sko teiknað hús sem falla og splundrast. Og honum fannst alltaf tákna það þegar maður fer frá foreldrahúsum, þegar maður kemur aldrei tilbaka. Og flest okkar geta tengt við það. Og hann að, það var svona, það er mikil ást í þessari mynd, hann hugsaði um þessa kvikmynd og hún er flott. Og ég segi aftur, ég mæli með henni, horfið á hana, ætti ekki verið erfitt að komast upp um hana. Og já, River Phoenix er æðislega leikari, ég vil endilega sjá meira af efni sem hann hefur leikið. Mér finnst bara synd að eina sem maður hefur aðlað síðan leika í á undan þessari kvikmynd var Indiana Jones 3 og bara pínu lítið atriði. Sem hann leik alveg vel samt. Og hann að þessi kvikmynd, þetta er listaverk. Þetta er góð mynd, horfið á hana, ég mæli mig. En allavega góð fólk. Rétt að henni slútt þessu, þá vil ég segja, já, það eru marga breytingar í gangi á rásinni. Ef þú ert nýr, velkomin. En ef þú ert búin að horfa þetta lengri tíma, það veistu að það er margt að breytast. Þú komið dimmri lýsingu og þannig. Maður er svona að reyna að breyta til. En eins og alltaf, ég glæður að hafa ykkur í hana. Þessi rás, hún væri ekki til án ykkar. Og þetta er nú bara eins og það að gera íslenskt efni. Það sem virðist vera stundum svo lítið af því. En líka bara það maður vill gera. Þannig að það er ekkert annað en það. En já, Mitt eigið ættofu fylki. Endilega horfið á hana. Góð kvikmynd, með góða fólki, kikið á hana. Og kannski sem ég vil segja í lokin. Bók sem maður vil kannski kíkja á að leikstjórinn í myndinni hann mælti með fyrir það er annarkvort Keanu Reeves, ég held að það var Keanu Reeves hann myndi lesa City of Night eftir John Ritchie og hún fjallar svona unga stráka sem eru stund á vændi og það er svona að hjálpaði leikurinn um að koma sér inn í þetta, í þessa veröld, sem svo maður segja. Og margt svona aðtegri sér kannski að svona, það sem var sagt til dæmis, sem fólk hefur útskýrt að
River Phoenix hefði verið voða viðkunnalegur, hann hefði hann var svona voða hljóðtýpa sem leik kannski meira inn á við en utan við sig, og hann að fólk myndi segja við hann verið næsti James Dean, og hann myndi segja sem leik gera myndinni Rebel Without a Cause fræðistu fyrir hana, og hann myndi segja ég veit ekki eins og hver það er, ég er ekki viss með ég séð eina kvikmynd með honum í, og þannig. Og hann en svo líka hann að þegar hann River Phoenix vildi sjá myndina, þetta umboðsmaður hans eða einhver vildi ekki gefa honum að horfa myndina eitthvað svolítið fyrir einhver ástæð, en þá var Keanu Reeves góðu vinur og kerið mótorhjólu sitt alla leið frá Kanada til hans í Flórída til þess að gefa honum eintakamyndinni, kvikmyndinni. Ég sem svo ég segi, það verðist að vera mikil ást í þessari mynd og ég segir kvikmyndi gerð. En allavega góða fólk, endilega gerist áskrifendur, skilja eftir komment og líki við, það hjálpa mér að byggja og styrkja rásina. Verið sæl.